umnikazi walapha ekhaya, umnyeni ekhaya sokhaya. Acknowledge that and nokusaba phandle koqobo lwakho namhlanje. Uthixo-ke usisikelele ngawe. Sibulele-ke nalento uba sizalwa nawe, indoda ethobekileyo nemoyikayo uThixo, nenohambo oluya kude noThixo. Amen. Amen. Sithi kuThixo makusikelele manibulise bonke utata bakhona abafundisi. Bulisa bonke omama nosisi nobhuti nabantu abaningi ngegama leNkosi Yesu Kristu. Amen. Amen. Masibulele-ke bathandekayo basilapha nawubanyenga siphatha kakuhle ngezinsuku zoba besilapha. Nami-ke mani-extend this acknowledgement katata uNdobo kutata uNdobo. Siyabulela for hosting us. Thixo kamanisekelele bathandekayo. Amen. Amen. Ngiyavakala masifayambana. I don't know if I'm ngapha ya ungandiyeva wena. Cha uzaba ukuthi awumana lami. Ke sifunde iverse Exodus chapter 33. Matthew 42. Hallelujah. Singamthola phina uNkulunkulu nje ongasibaleli amacala ethu akatheli nokumkhonza okuncane kwakho wosinika umvuzo omkhulu. Amen. And that's why I'm going to verse 1, not verse 2. Yeah, from the verse 7. Wathi uYehova kuMoses, hamba unyuke umke apha wena nabantu obanyusileyo ezweni laseYiphutha, uye kulo ilizwe endalifungela uAbraham noIsake noYakobi, ndisithi ndiyakulinika imbewu yakho. Ndothuma phambi kwakho isithunywa, ndiwagxothe amaKanani nama-Amori namaHeti namaPerizi namaHivi namaYebusi. Amen. Ndikhalele nje ukusherisha these few verses. Ndizohlala phansi. Ndiyayikholwa abathandekayo ukuba uThixo ukwenye ibusiness, uThixo ukomnye umsebenzi, uThixo ukwelinye iphulo. Ndiyafuna ukuthi mfundisi uNdobo le verse ithi wathi uThixo kuMoses, depart from here. Wathi uYehova kuMoses, hamba unyuke umke apha wena nabantu obanyusileyo ezweni laseYiphutha. Ndifuna ukuthi ndifuna uku-acknowledge i-presence of God. uThixo uthi this is a time for a further move. Uba ngaba bendizokuthi you have been camping here for so long. uThixo ngoku ufuna uqala olunye uhambo nawe together with your people. Yeah. Kuthethwe into izolo kwathiwa uThixo akasebenzi ngemultitude. uThixo akasebenzi ngesiningi. uThixo akasebenzi ngabantu abagcwalise intente without a purpose.
ngoba abantu abaninzi uhambo lwabo yabona maniqala ngokuthi bantu balapha fire revival uba ngaba uThixo unibekela inkokheli yazi bangaba insikelelo yakho ebomini bakho ixhomekeke ebomini lonkokheli ezabukhupha ibukhuphela wena. uThixo akanibekeli nje inkokheli abe uThixo esenza ialtar. Ialtar yalapha efire revival ayifani nealtara yenye icawa next door. Icawa ialtar yalapha ine purpose, ine direction, ine time frame, ine heartbeat. Awuhambi ngoba ufuna uhamba ucinge ngoba ufuna ucinga unyathele ngoba ufuna unyathela ngoba ine specific ministry, ine specific call. And ndifuna ukuthi into bangaba into amnandi ngoThixo ukuba ubomi bakho uThixo wena as a person akabubeki isithathweni uThixo ububeka kwialtara ethile. Ngamanye amazwi ukuba ngaba ebomini bakho ufuna ukuphumelela kubalulekile into yoba ngaba ialtar uThixo akubeke khona uyi-acknowledge number 1 and number 2 uyazi into yoba ngaba hlobo luni le altar eli libekwe kulo uThixo. Neza altar mos. Amen. Bani yakufundisa ngizakuthalela ngoku business. But I want to tell you bazalwane uThixo walapha ecaweni iyona ndisida ngokuthi asithanda sithi yizani kwi-altar. Lento yi-altar call ngoba sithi yizani kwindawo esiyilungiseleyo esithi uThixo ukule ndawo. And ukufika kwakho kule ndawo uzo-acknowledge lo Thixo othi unguThixo walapha. uThixo walapha is the God of life. nguThixo wokuphila, nguThixo wobomi, nguThixo we-new direction, nguThixo ohlala ezalela, nguThixo oku-establisha into his purpose. Hallelujah. Amen. Now iBhayibhile ithi wena laba bantu obonyusileyo hamba as if kukhona limitation. Okay. When uThixo xa esithi ngokuhambayo uThixo nalo mkhwa wokuba uthi ngokuhambayo mntakatshetshisa athi uThixo hamba. Uthi ngokumileyo athi uThixo suka ume. Uthi ngokujongileyo athi uThixo behold bona. Angayithetha uThixo uthi athi uThixo ngoku uMoses afileyo axelele uYoshua athi my servant Moses is dead and everybody was uyayazi loo nto leyo. uThixo uthi this is the start of another journey. Now wena naba bantu obonyusileyo ayithi bonyuswe nguThixo. Wena naba bantu obonyusileyo hambani sanukuma. Don't think about yourself. Don't think about your shortages. Don't think about your weaknesses. Don't think about how many people are bekhona to support your vision. Uthi ndizawuthumela ingelosi. And le ngelosi izawuhamba phambi kwakho. Verse 2. At emva koko ndidrive away from you. AmaJebusi, amaKanana, amaHittite, zonke ezizizwe, zonke iproblems zakho, I will drive them away. Zonke challenges zakho as personal and the challenges of the ministry. And it cannot happen. Awuhleli ucomplaina usithi babe nje abantu baphangelayo babe nje nabantu abadala. uThixo is not in that business. Uthi wena nabantu abonyusileyo this is the time lento ndizoyenza ilento soyenza because we are the people abayazi into abangabahamba noThixo. And we are here to say ukhonze kaThixo this is the time for another journey. Ithi ke le verse kayiphela verse 2 ngikusa kwilizwe endalifungayo
ndalifungele oba womkhulu bakho. Yes. Ndikusa kwilizwe endafunga ngalo. Ndafunga edutywe, ndafunga kwapheni, ndafunga ebhitshi. Ndifungela oba womkhulu bakho. Uthi ndikusa kwelo lizwe. Kodwa begin to go. So kucinga into abangaba aba bantu ohamba nabo ijeni yaba iphelile at being eNtabankuli fire revival. There is something more than that. Ukhona indawo ekufuneka uyofika kuyo. Uma ufikile iBhayibhile lilizwe elibaleka ubusi nobisi. Yeah. Ngamanye amazwi emva kokuba ndibadrivile away zonke izinhlanga. Zonke sicknesses zakho to you. Away from you. Ungena kwilizwe athi uThixo, I will give you rest. Uthi umama Phashana. Uthi zonke izinto uThixo uyakubona ukubulaleka kwakho. Uthi umuntu uThixo akawazi amandla omuntu. Akawazi amandla ento. Alikho ixesha ekungathiwa yi-time of fulfillment. Kodwa abantu balapha ekhaya ndifuna ukuthi kuni anifani nabanye abantu abakwenye indawo. Kukhona into ekuthiwa yi-process. I-process yinto abantu abaninzi abangayifuniyo. Abanye baye bahambe bayothwala, bethwalela uba namabandla amakhulu ukuze banikelelwe ngezindlu nemoto ngayonke lo nto leyo. Ngoba they cannot make it in the process. Ngoba i-process yile nto eyenza bangaba abantu bakujonga abantu abangayi no bakujonga bakubona ngangathi you're an ant not a giant. I-process bathandekayo is a process. uThixo bantu balapha fire revival unifaka kwi-process. Awuvela uxove inhlama okanye ovela uthenge iflower neyeast emva kokuyotya sonke. Ngihamba i-process izamanzi bize onke usipheke fact iqala inhlama inyuke uyijongile. Xa wede jika uyikhupha uyibeke elangeni inyuke usazayipheka. Awufana uyothenga sonke amakwerekwereni bese usitya. Ngoba it is a process. It is a process. Hallelujah. Bathandekayo ndifuna nje ukuthi le altar nikuyo is not only just an altar. It is a tabernacle of God. Yes. Apha eNtabankulu sizokuthi prepare the way. Sithi ikhona into uThixo azakuyenza eNtabankulu. Ngoba uThixo ujonga abantu. Unomkhwa uThixo wokuba athi xa yawubasa umlilo awubasa ngentsasa. Aziyeke mntakatshashisa izinqobo ezingathi zibhadlile akhangela insasa uThixo. Sezithi iziqobo ezikhulu ezawuvuthisa zifika umlilo ongaciniyo ubasiwe. Amen. Yilona ezoyenza. Sizokuthi bantu balapha ekhaya be ready. Ukhona umlilo uThixo awubasayo eNtabankulu. Yeah. Awuzuphelela eNtabankulu, awuzuphelela eEastern Cape, kodwa ngumlilo ozawukhavarisha lonke ilizwe. Ngoba kukhona abantu abathi mabethandaza uThixo ehle abamamela. Andinelo kasana. Daye kushumayela ngo declare kanjalo. Verse 7. Wayithabatha uMoses intente wayitwabululela ngaphandle kweminquba kude neminquba. Yazi kudla ngokuba khona xa ndithetha amandla nobomi. Andazi ndakatshajisa uvela phambili ngami ufika ingoma enye ithi okholwayo indodana uyokuphila
phakade udlulile ekufeni ungenile ekuphileni akasayi kubhujiswa ekholwa kwindodana. Likholweni elilizwe. Likholweni elilizwe. Ngoba asezange uyithetha nje lento lena. Sizokuthi dig the wells. Sizokomba iqula. Esithengeni imini lizakuphuma umlambo. Umlambo ajike abe imilambo eseva ilocalities zakho. Ozawuseva eMount Edifa, aseve Ntabankuli, aseve yonke indawo apho amehlo wakho kwenzeka Thixo aphela khona. Khumbula ngenye imini owakhe wathomnye mama eprofete wandibizela ngaphambili. Wandibeka phakathi, wabeka umvuse ngapha, wabekuthi uzodala ngapha. Uthi ndibona kuphuma amanzi kuwe mfundisi Njengele. Angene ngapha. Umfundisi umvusi. Uthi aphele, aphume angene kuwe ngapha, aphume angene ngapha, aphume angene ngapha. Onke lo manzi aphuma ku atshe ngapha. Kodwa kuwe kuphuma amanzi angene ngapha, angene ngapha. Ndizokusho bazalwane. Ndizapha sizokwakha iqula elingathiyo. Amen. Sithe kuzaphuma umlambo kuwe ndoko. Ozawuseva bonke abantu. Bazalwane, iBhayibheli nolithethayo. Ethi bakholelweni abaprofeti benu. Thina verse. Ethi mkholwani kuYehova uThixo. You shall be established. Nikholelwe kubaprofeti benu. Nizakuphumelela. Ingxaki sinomkhwa wokuba sithi we are fully fledged ministers, singabazalwane sikhulile sibadala khona singayaziyo. Nikholelwe kuThixo kuphela. Kodwa ningakholelwa kuchurches. Kodwa ningakholelwa kundoko. Emva kokunishiyeke ningaphumeleli. Lento yokuphumelela, kuphumelela kungabikho nale imithandazo ngutata. Alungise into uThixo yakho ngoba uyazi into abangaba phambi kwakho uThixo ubeke umkhonzi. Nina lento yokuba nikholele kuThixo yedwa, ningabakholela abaprofeti ababekileyo uThixo phambi kwenu. uThixo akanakwenza into ebomini benu engadlulanga kundoko. Utsho kuAbraham, khona noyenza ndingakhange ladlula kuwe. Ukuba ngaba umprofeti wakho uyambypassa, yazi into ngaba noThixo. Bazalwane ndineze iBhayibheli benayithetha into endithanda. Abanye abantu bathetha noThixo. uThixo no uba ngaba anibamele oMoses aba baphakathi kwenu. Khona ndizawuyenza mna ntombi. Andinalo uncedo ndinguThixo endinonenzela lona ukuba abantu base-fire revival animazi uMoses wenu. I-success yenu nokuba ngaba yi-calling of your life, umnye umuntu oza kuyi-unlocka awavulela amanzi uThixo awabekileyo enhliziyweni yakho. Useve igadi ebemebusevile, useve your own nations ngoba ixhomeke emntwini eyi-one ambekileyo uThixo phambi kwakho. Ungahamba utshintshe icawa uthini na kodwa ube umshiyile. And akhona wrong anotshintsha icawa xa uyazi into abangaba andikho akukho nto yam elapha. Nansi into yami ibekiwe nguThixo kule ndawo uThixo ebeke kuyo. Mandihambe ndiyokumkhonza uThixo kandoko ngoba kum unamandla uyayinceda ifamily yam nazo zonke izinto zami njengoba umuntu bebengcena apha. Hallelujah. Amen. Bazalwane, ayo mistake lento yoba uThixo abeka abantu. Manje ndimxelele nyile futhi ningayaziyo mandiyithethe nje manje ndiyithethe. Nabona bazalwane. Akukho nto angayifuni uThixo njengabantu abangalihloniphiyo ugcobo elikhona phambi kwakhe.
yazi lento uThixo kayithethe kuAbraham, I will bless those that bless you and I will curse those that curse you. Ngoba once umkhonzi wakho wanobudlelwana noThixo, ubudlelwana bakhe noThixo abuxhomekekanga kuwe, abuxhomekekanga ekubeni umthanda kangakanani, ukuphoxa kangakanani, wenza izinto kakubi, ubhatyaza kangakanani na. Uthi uba ngaba abantu bayakuthanda, bawenza umlomo wakho uncume, bayenza inhliziyo yakho ichwayite, aba bantu abo ndizabasekelela ndinguThixo. Akukho abantu ababi bazalwane njengabantu abaza ecaweni bagoduke bangakhange bamhonorishe umkhonzi kaThixo. Ukuba ngaba awumhloniphi umkhonzi kaThixo, yazi into abangaba izinto ezingaphandle ziyamgxeka, ziyamthuka, ziyamngcwaba, ziyamanyelisa, zithi zisebenzele bangabe iministry yakhe ingaphumeleli. Kodwa ukuphumelela kukwandoko bazalwane akuxhomekekanga nakwayiphi into, kodwa kuxhomekeke kuwe cha. Uba ngaba ithini i-effort oyenzayo ukumenza ukuba onwabe. Manje ngixelele bazalwane, ke sayithetha nematetela kancane kodwa ndozoyithetha. Intsikelelo iya-unlockwa. Ukuba ufuna uThixo ajonge ngakuwe, menze umkhonzi kaThixo ajonge ngakuwe. Awukwazi enhliziyweni yakho ube nento ethi ube ne-relationship e-odd nomuntu ongumfundisi wakho nangumkhokheli wakho. UThixo ufuna ujonge ubuso bakho ngakuwe, yenza umkhonzi kaThixo ajonge ngakuwe. Uzawuphumelela nokuba ngaba abantu abathandi. Amen. Uzawuphumelela nokuba abantu bayaculuka. Ngoba une-relationship, ngoba you are serving God by serving people. Okay. That's verse 7. Wayithabatha uMoses intente, wayitwabululela ngaphandle kweminquba. Mamela ke. Ngifuna ukuthi mntakandawo nebandla lakho. It is the time yokuba ngaba you build the tabernacle. This church mayakhe indawo kaThixo yokuhlala. I-tabernacle yindawo kaThixo yokuhlala. Nefa bazalwane. Yakhane indawo kaThixo yokuhlala. Nengakho indawo yokukhonza kwabantu base-fire revival. Yakha idlulane kulondo leyo. Yakha indawo, Moses yakha indawo, yakha lento kuthiwa yi-tabernacle of God. Indawo, i-sanctuary, le ndawo uThixo ahlala kuyo. uThixo uzawusuka eGcuwa, asuka uThixo eGoli, asuka eDurban, aze eNtabankulu, ngoba eNtabankulu ikhona indawo yokuhlala uThixo. And lonto lena ayizenzekile bathandekayo, uyayakha. Siqala ngokuthi wena naba bantu obukhuphileyo eJibhuti hambana. I-project number 1 yakha indawo kaThixo yokuhlala ndlula sasa. Kude neminquba wathi yintente yokuhlangana. Kwathi ke bonke yakha yakude ezindlini. Wathi is a tabernacle of the congregation. Intente yokuba ngaba abantu bazohlanganisa lapha. Igama lakho is a tabernacle. Kodwa uyibize ngegama. Uthethe into ethi uThixo ukuthandaza ukucinga yonke lento leyo. uThixo uyayazi bangabe ibala ngibalisele ngoba ngaba uThixo unalo mkha wokuba ndithi ndizakwakha icawa, ndithi ndifuna ibe yelo ilapha enhliziyweni yami lento leyo. uThixo abesithi abantwini kukhona icawa yelo. Suka manje edolophini bathi yena phaya ekhazeni kukhona icawa yelo. Yebo kanti uThixo ngobe ndithethe uyande undifile ubucinga. Bazalwana, ndifuna ukuthi izinto zikaThixo azithathi into ndakachashisa. Zithatha nje i-communication noThixo ngenhliziyo yakho.
uThixo uzawuye uba ngabe ngumkhonzi kaThixo ethi babili bathi behamba bebabini bencokola kanti uThixo ukhona ayenze uThixo lento bebeyithetha ngonina benicinga niyazincokolela ngonina benicinga into abangaba niyavuyisana nje nakha i-castles in the air uThixo ayenze lento into le ndawo yena amabhewanga tu hayi le ndawo yakho pho Amowa. uThixo uzawuyenza lento ndakatshashisa esenhlizweni yakho kodwa fellowshipha noThixo ngaloo nto build the tabernacle of God xa usakha nabantwana bakho mabayazi into esenhlizweni yakho uba apha sakha indawo kaThixo yokuhlala sakha iqula abantu abazawuthi ophuzayo kulamanzi ngeke aphinda nqana ngoba iza kwenzeka lento le. This is what God is doing. Kwathi ke And iza kwenzeka lento le. bonke abamfunayo uYehova baphuma baya ententeni leyo yokuhlangana ingaphandle kweminquba. Bazalwane, ndithi mna kuza kusuka abantu abathi siyofuna uYehova Ntabankuli. Suka abantu koPaul Jones bathi bazofuna uYehova. Ungakusixelele nonsense apha into abangayi andinakutya omthoko akekho naye ngobani ozothini andinaye nomfazi siyakha ngoku ezinye izinto edibana ngaphambili ngokuthi hamba naba bantu nabo hamba naba bantu nabo naku umkhosi akho abantu abalindileyo from anywhere else uThixo uzawuyenza uThixo uzawuyenza uThixo. Amen. Ukuba ngaba bakhona mandixelele tata kukhona abantu abazayo ecaweni abangomama kukhona abantu abazayo abaphangelayo kukhona abantu abazayo abangosomabhizinesi ayise abafasa omama ababili abakwibhizinesi abazawuza ecaweni ngoba uThixo ukuvile ukhala kwakho utshilo mama uphathana uThixo uyivile loo nto leyo akukho nto uThixo ndithe bazalwane apha sizokuthi kulomda benikhona kuze uqhawula. Take a further step forward. A further step forward. Ngoba God is doing it. When I say God is going to do it, ngoba uThixo is now at work. He is doing it and anuzibona na. Ngoba ndenza into entsha. Tshilo mama. Into entsha bazalwane ayina reference. Awuzukuthi le nto iyafana nenye into ebekhapha. Fana nenye into ebenikhe ndiyabona eThekwini. Nenye into ayina reference mntaka. Amen. And so mabangathi abantu kawusiza uze adjuste ukuze ba-accommodate ukuze bangaphoxeki baphoxeka babafuna uphoxeka nomsebenzi bakhothi bafuna ukwenza. Amen. Yona lisesiye mantetela kholeni uba le asifani nomfundisi wakho. Alright. Asifani nale nto usuka kuyo asifani nale nto uyaziyo asizide sibe yiyo futhi. Yes. Amen. Uba utheka ufika noba ngoba hey kutheka nda ayiyo le nto lena nguwe sisibhaqa. Okay. Ubhanqwe yingcingane yakho engakholwayo engenathixo ushiya uThixo apho uthi uyofuna umshanja umthixo lapho uThixo ngoba yakhiwa indawo kwathi uThixo woza la uthi xa uqala ingoma uthi inkosi sihlangene endlini yakho ungayigqibi ingoma kugcwale ilifo endlini ngoba le ndlu le ayokandawo le ndlu. Amen. Yakamnikazi. Hallelujah. This is God happening. Like this is our food. Tell me to do Oh, Spirit of life. Angabe waste. Andibathanda abantu abahle nje bengashada. Akhona uthandaza ecula kamandi uthandaza. Ngibone iringi phasi. Hallelujah. Hallelujah. Verse 7. Yes, I'm sorry, I'm
Atitsha. Bese. Wayithabatha uMoses intente wayitobululela ngaphandle kweminxuba kude neminxuba wathi yintente yokuhlangana. Kwathi ke bonke abamfunayo uYehova baphuma baya ententeni leyo yokuhlangana ingaphandle kweminxuba. Verse 8. Kwathi xa uMoses aphumayo esiya ententeni leyo besuka bema bonke abantu, walowo wema emnyango wentente yakhe wakhangela kuMoses. Mamela bazalwane. I prophesy and I declare. Ithi wathi uMoses xa ephuma esiya ententeni yakhe uthi bonke abantu babe besezindlini zabo. Abanye bakhobe ngefestini, abanye abavele ngeminyango, bajonga uMoses esiya nje qha ententeni lena kuthiwa yekaThixo. Bonke abantu babukela abantu, bajonga uMoses nje qha ehamba. Wada waya kungena ententeni leyo. Kwathi xa uMoses wangenayo ententeni leyo, wehla umqulu welifu. Mamela bazalwane. Wathi uMoses esangena ententeni, wathi Nkosi sihla Yiza nawe, yiza sesingene, ebusweni, kuthiwa bawudobo abantu ngelo xesha bajongile